Төрөөбүт төрүт тылбыт күнүнэн эҕэрдэлиибит! Бүгүн биһи кыыспынаан Алиналыын Бүөтүр Тобуруокап «Танюша» диэн хоһоонун оҕолорго диэн анаан ааҕыахпыт. Танюша, сиэникээм, Танюша, биэбэкээм, чааскыта сууйсуһууй, ыскаапка уурсуһууй Шоколад биэрдэгин суйсуһан этим син Тапталлаах сиэникээм, Танюша, биэбэкээм, сүүтүкпүн сүтэрдим, инньэбин түһэрдим Булката биэрдэргин булатыам этэ мин Тапталлаах сиэникээм, Танюша, биэбэкээм, ампаарга тахсыахпын, аҕал даа тайахпын Алаадьы биэрдэргин аҕалыам этэ син Тапталлаах сиэникээм, Танюша, биэбэкээм, эн хайдах өрүүтүн манньаны көрдүүгүн? Ой, кэбис эбэккэ, омунан этимэ, күлэрбэр, оонньуурбар көрдөөччүм суох эбээт Ийээ, мин Танюша курдук буолуом суоҕа, мин эйиэхэ куруутун көмөлөһүөм Оҕолоор, эһиги эмиэ ийэҕитигэр, аҕаҕытыгар, дьоҥҥутугар туһалаах дьон буолаарыҥ.